Сэлам гуапэ фызох, хъыбарыщӏэхэм фыкъыдогъэблагъэ студием щылажьэр Теувэжыкъуэ Ларисэщ. Нэхъыщхьэу дызытепсэлъыхьынухэм кӏэщӏу щыгъуазэ фхуэтщӏынщ. Псыдзэ зыщӏэуахэм папщӏэ гуманитар дэӏэпыкъуныгъэ республикэм щызэхуахьэс, абы жыджэру къыхыхьащ министерствэхэри ӏуэхущӏапӏэхэри. Сабийхэм я гъэмахуэ зыгъэпсэхугъуэр иджыри екӏуэкӏми, адэ-анэхэм щӏадзауэ гъэ еджэгъуэщӏэм зыхуагъэхьэзырыж. Республикэм щыпещэ Краснодар крайм къыщыхъуа насыпыншагъэм псыдзэ зыщӏэуа цӏыхухэм папщӏэ гуманитар дэӏэпыкъуныгъэ зэхуэхьэсынымкӏэ псапащӏэ ӏуэхур. Къэхъукъащӏэ шынагъуэм хэкӏуэдащ цӏыхуищэрэ блыщӏрэ зырэ. Псы щӏагъым щӏиубыдащ унэ, псэуалъэ миниблым щӏигъу. Гуманитар дэӏэпыкъуныгъэр зэрыреспубликэу зэхуахьэс, шхын, щыгъын, ахъшэ, гузэвэгъуэ хэхуам яӏэкъым нэхъ ӏэмалыншэ дыдэу зыхуеинухэр. Налшык къалэ къыщызэӏуахащ дэӏэпыкъуныгъэр щызэхуахьэс центр зыбжанэ. Ипэкӏэ республикэм и правительствэм Краснодар крайм иригъэшащ псы къабзэ. Гуманитар дэӏэпыкъуныгъэр щызэхуахьэс ӏуащхьэмахуэ куейми. Районым щыщ хьэрычэтыщӏэхэм насыпыншагъэр зылъэӏэса унагъуэу щэм я узыншагъэр щрагъэфӏакӏуэ ӏуащхьэмахуэ зыгъэпсэхупӏэ ягъэкӏуэнущ. Ипэкӏэ зэрыжытӏащи, мы ӏуэхум къыхыхьащ Мэшыкъуэм и нитӏрэ пщыкӏутӏ зэхуэсым щыӏэ щӏалэгъуалэри. Цӏыху плӏыщӏым щӏигъу Крымск кӏуащ, псыдзэм зэхикъутар зэщӏэкъуэжынымкӏэ дэӏэпыкъуэгъу хъуну. Республикэм узыншагъэр хъумэнымкӏэ министерствэр хьэзырщ зыхуеину хущхъуэхэр насыпыншагъэр къыщыхъуа щӏыпӏэм хурагъэшэну. Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм цӏыхубэ хъыбарегъащӏэ ӏуэхущӏапӏэхэмкӏэ къэрал комитетым правительствэм и жэрдэмыр диӏыгъащ икӏи абы къегъэщӏылӏа ӏэнатӏэхэри ди телекомпаниери щӏыгъуу махуэ улахуэкӏэ хохьэ дуней къэхъукъащӏэм и зэран зэкӏахэм ядэӏэпыкъуным хуэгъэза акцэм. Федерал антимонопольнэ службэм Къэбэрдей-Балъкъэрым щиӏэ и управленэм пресс-конференцэ щызэхэтащ. Ар иригъэкӏуэкӏащ Урысей антимонопольнэ службэм и унафэщӏым и къуэдзэ Субботин Павел. Къэбэрдей-Балъкъэрым щыӏэ управленэм и унафэщӏ Пшыншэ Казбек зэрыжиӏамкӏэ, мы илъэсым тхьэусыхафэ зиӏэхэм я бжыгъэр нэхъ мащӏэщ блэкӏа илъэсым елъытауэ. Ягъэзащӏэ лэжьыгъэмкӏэ ди республикэр ипэ итщ, дыщӏигъужащ федерал ведомствэм и унафэщӏым и къуэдзэм. Пэжу апхуэдэ ехъулӏэныгъэхэм дызэрыхуэкӏуэр зи фӏыщӏэр прокуратурэмрэ ведомствэмрэ зэгъусэу зэгъэуӏуауэ зэрызэдэлажьэращ. Республикэ антимонопольнэ службэм хэтщ цӏыхубэ совет, абы хохьэ коммерческэу щымыт организацэхэри. Иджы управленэм и лэжьыгъэм щӏэщыгъуэ къыхыхьащ, ар псалъэм папщӏэ, цӏыхум къуаншагъэ ищӏамэ, ар физическэу е юридическэу щрет, асыхьэту къуэды трамылъхьэу къуаншагъэ зэрищӏар жраӏэн хуейщ. Нобэ Къэбэрдей-Балъкъэрым щыщӏедзэ хабзэ хъуауэ ирагъэкӏуэкӏ предприятиехэм къыщӏагъэкӏ продукцэхэм я гъэлъэгъуэныгъэ, абы щызэхуэсынущ хьэрычэтыщӏэхэр икӏи ахэр тепсэлъыхьынущ республикэм хьэрычэт мащӏэм ику итым зегъэужьыным теухуауэ зэфӏэгъэкӏыпхъэхэм. Къэбэрдей-Балъкъэрым и промышленнэ предприятие зыбжанэм илъэсым инвестицэ проектхэр гъэзэщӏэнымкӏэ къэрал дэӏэпыкъуныгъэ зыхуащӏэнухэм яхэтщ, апхуэдэщ Май куейм и Рентген Д заводыр. Рентген Д заводым зэхъуэкӏыныгъэ щрагъэкӏуэкӏыным ӏэмал къитынущ дунейпсо мардэм техуэ цифрэ щӏыкӏэу щыт рентген техникэщӏэ къыщӏэгъэкӏынымкӏэ. Проектым сом мелуан щиблрэ щитхурэ текӏуэдэнущ. Нобэ предприятием и лэжьыгъэр зыхуэунэтӏар рентген техникэр пленкэм къытегъэкӏауэ цифрэу щыт оборудованэм хуэгъэкӏуэнращ. Заводым и продукцэр Урысейм, СНГ-м и щӏыналъэ куэдым ирагъашэ. Иджыблагъэ заводымрэ Кет Медикал Системс компаниемрэ зэдэлэжьэныгъэм теухуа зэгурыӏуэныгъэ зэращӏылӏащ. Мы илъэсыр Къэбэрдей-Балъкъэрым и мэкъумэшыщӏэхэм деж икъукӏэ гугъуу къыщӏэкӏащ. Ар дунейр зэрыуэлбанэрилэрщ, техникэкӏэ нэсу къызэгъэпэщауэ зэрыщымытырщ. Псом хуэмыдэу мэкъумэш предприятие цӏыкӏухэр нэхъ гугъу йохь. Ауэ Шэджэм куейм ит Албир хозяйствэм гъавэ ӏухыжыгъуэм нэсу зыхуигъэхьэзыращ. Жылапхъэ лӏэужьыгъуэфӏхэр зэрыхэтсэм ӏэмал къет гъавэ бэв къехьэлӏэжынымкӏэ, къыхегъэщ хозяйствэм и унафэщӏым. Ипэкӏэ абыхэм зыщӏакъуэжащ щӏы гектар щэщӏым нэс. Абы зы гектарым къытрахащ гуэдз центнер плӏыщӏым щӏигъу. Четвертый класс. Дэ гуэдзу хэтсащ щитӏрэ щэщӏрэ блырэ. Хьэуэ хэтщащ хыщӏрэ тӏурэ. Иджысту гуэдз уборкэр идогъэкӏуэкӏри, урожай къытетхрикӏ, Алыхьым и шыкуркӏэ ӏейуэ жыпӏэ хъунукъым. Нартыхурикӏ мы гъэм ӏейуэ диӏэщ хэтсауэ, гектар щихым нэсыхункӏэ нартыхуу хэтсащ. Иджыпстуикӏ нартыхухэм и теплъэкӏэ, и ӏуэхукӏэ ӏейхэкъым, опылениери зэфӏэкӏауэ уже наливацэ ищӏыну щӏидзащ, ауэдэ участокхэр диӏэщи, нартыхум дежкӏи мыӏейуэ собж. Мэкъумэш хозяйствэм техникэри нэсу зыӏэригъэхьащ. Россельхозбанкым кърита щӏыхуэмкӏэ абы къащэхуащ комбайнхэр, тракторхэр, гъавэ къызэрыхаш машинэхэр. А псоми трагъэкӏуэдащ сом мелуан пщыкӏуий. Къищынэмыщӏауэ, хозяйствэм къэрал программэм ипкъ иткӏэ дагъэ-гъэсыныпхъэмрэ щӏыгъэпшэрымрэ къыӏэрохьэ. Языныкъуэхэм уэшхыр зэран яхуэхъуами, нартыхум деж ар икъукӏэ сэбэп хъуащ. Икӏи мы илъэсым хозяйствэм ар бэву кърихьэлӏэжыну и мурадщ. Гъэ еджэгъуэщӏэр къоблагъэ. Пэш нэхухэм зыгъэзэжыну еджакӏуэхэм я адэ-анэхэм къапэщылъщ я бынхэр яхуапэу тхылъхэри къыхуащэхуну. Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм и тхылъ щӏэныгъэ ӏуэхущӏапӏэм и лэжьыгъэр хуэунэтӏащ республикэм и школхэр тхылъхэмкӏэ къызэгъэпэщыным. Мы зэманым абы и лэжьакӏуэхэм Къэбэрдей-Балъкъэрым и егъэджэныгъэмкӏэ департаментым, управленэхэм папщӏэ зэхуахьэс методикэ литературэхэр, нэрылъагъу материалхэр. Центрым къокӏуалӏэ адэ-анэхэр, сабийхэр, тхылъхэр къыхах. Лэжьэкӏэр сигу ирохьыр, цӏыху щабэхэщ, цӏыху гуапэхэщ, я уасэмкӏи сигу ирохь, цӏыху куэд щӏэмыту, ухэплъу, дагъуэншэу къуатхэри, ар псор сигу ирохьри сыкъокӏуэ. Тхылъ центрым и унафэщӏ Шаваевэ Аминат къызэрыхигъэщамкӏэ, мы илъэсым егъэджэныгъэм стандартыщӏэ къыхыхьам ипкъ иткӏэ, егъэджакӏуэхэми упщӏэ куэд яӏэщ. Къищынэмыщӏауэ, зи школ кӏуэгъуэ нэмыса сабийхэм папщӏэ лъэпкъыбзэхэмкӏэ алыфбийхэр я къэухьым хэзыгъахъуэ тхылъхэри яӏэщ. Центрым къызэрибжамкӏэ, щӏыналъэ гъунэгъухэм нэхърэ ди республикэм тхылъхэм я уасэр нэхъ щымащӏэщ. Тхылъ къыщащэхукӏэ адэ-анэхэм ящӏапхъэщ школым щрагъэдж программэм техуэу зэрыщытын хуейр. Языныкъуэхэм бэзэрым къаӏэрыхьар къыщащэхури, яхуемытыжу гугъу йохь. Центрым щолажьэ чэнджэщ къозыт методистхэр. Егъэджэныгъэм зэхъуэкӏыныгъэ щыщыӏэхэм ипкъ иткӏэ предприятием курыт школхэр зыхуеину тхылъхэмкӏи къызэрегъэпэщ. Сабийхэм папщӏэ спорт. Апхуэдэ фӏэщыгъэцӏэ иӏэу нобэ Мэзкуу щыӏэ Крылья Советов спорт комплексым щыщӏедзэ грэпплингымкӏэ урысейпсо зэпеуэ. Абы хьэщӏэ лъапӏэу кърагъэблэгъащ спортсмен цӏэрыӏуэ куэд. Зэпеуэм хэтынущ Къэбэрдей-Балъкъэрым щыщ бэнакӏуэхэри. Апхуэдэщ дуней псом, Европэм, Урысейм и чемпион, турнир куэдым текӏуэныгъэ къыщызыхьа Унэжь Рустам, Къэбардэ Руслан, Мэшыкъуэ Беслъэн, Мэкъуауэ Ислъам, Багъ Олег, нэгъуэщӏхэри. Аращи, ди зэман и кӏэм нэблэгъащ, нэтыным и кӏэухыу дунейм и щытыкӏэм щыгъуазэ фхуэтщӏынщ. Хъыбарыфӏкӏэ Тхьэм дызыхуигъазэ. Коллекция очков 2012. Мировые тренды. Сделай свой выбор. Сеть салонов Линар Оптик. Ногмова 70. Нобэ Дзэлыкъуэ куейм къыщешхынущ, хуабэр градус 90 щыноблагъэ. Бгылъэ щӏыпӏэхэми пшэ щытелъщ, ӏуащхьэмахуэ лъапэ хуабэр градус 70 щыхъунущ. Апхуэдэщ Тырныаузи, хуабэр градус 91. Бахъсэн, Шэджэм, Нарткъалэ къыщешхынущ, дунейм и хуабагъэр градус 93 щынэблэгъэнущ. Прохладнэ, Май куейхэми пшэ щытелъщ, хуабэр градус 20 щыхъунущ. Тэрч, Лэскэн районхэми апхуэдэщ, дунейм и хуабагъэр градус 20 щыноблагъэ. Къэщкъэтау къыщешхыну хуагъэфащэ хуабэр градус 95 щынэсынущ. Республикэм и къалащхьэми махуэм дунейм и хуабагъэр градус 93 щыноблагъэ.